Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngezinto ezibaluleke kakhulu. Ke batla ho faceana le the realities. Ungilalele ungibhekile la. This is a third service. Lese ngiyenzela labo abangekho. Nawe ukuthi after you'll be able to watch. Ziningi izimo yabona lo nyaka lo unyaka wempumelelo materially to those who have positioned themselves. Ngithini? For every harvest, there is a seeding time that was honored. Uzilungiselele kanjani, utshale kanjani. But I saw izifo zima ngamandla nokuthwetshulwa kwabantu. Kuthebulwa abantu uthi bashwile basasha. Malwetse le boloi bo e leng gore ho ba thata ka di-doctor le ka medication. A lot of people, a lot of situations tsa moya le kelello. Because ha motho a robeile moya a le depressed a le broken ha ona injection e ka mo thusa. Ha motho a le stressed a imetswe moyeng, ntho eo e o siya le stroke, e o siya le di-ulcers, o gcine o lahlelwa le ke kelello. E bulela meya, it open doors for le baloi to find you and weaken you. Let me highlight you ka dinthonyana tse o sa di tsebeng. If o na le moloi ya o loyang, a o romela ka ntho, wa thumela ngento, leyo ndawo makunabanye abathakathi bayahlangana lezo zinto, iyakwazi ukuthi acele usizo lapho kuhlanganwe ushaye abanye ngapho nenkinga zabantu abadala, your ancestors. Ba o furalletse le bona ba thusetsa ba o nehella memoya e neng e tsamaya le bontatemoholo ya lefutso. Ya eng? La ditshila le tlhopheho. Le lefu le malwetse. Mmao ntatao na lwantshwa ke batho, a hloiwa ke batho, le wena o hloiwa ke batho. Ha tshwara tjhelete, a tshwara dintho di a senyeha, le wena wa senyeha. O na le ditshila, bengcolile nabantwana bakho bangcolile, bathanda insila. Kunabantwana abathanda insila, kunama-partner, kunomunye unendoda engazwani nokugeza, unomfazi ongazwani nokugeza. Kuzokushaya u-12 umuntu wesifazane akakagezi. Mme ke yone gore ntate ka re wa e tseba ha o thoba le lephoka mo nna ga ke na lona, whether o na le lona or o na le lona, ho na le ntho e etsagalang ha o sa hlape. Bibele e bua ka monna ya neng a na le mehe ditshila, a dula mabitleng, a hlale mathuneng, a ngagezi, afaswa ngama-chain awanqamula. Kunabantu noma ungaba-advisa wapenta mo ba silafatsa le bana ba teng ba jwalo. Ha o tjhakile ba palama hodima ditafole, ha bana order. O teng o utlwa ntho ke buang ka yona. Ba bang ke bolwetse ba ho ba dom. Ha o na le se kenang, ke lefutso la dikelello tse fokolang. Bana ba teng ba thuba dintho, ba senya dintho. O deala le motho ya shweleng kgale, o deala le motho ya dulang ko Cape Town, ko KZN, ko Freistata, ya dulang ka hare ngwana o. Kunamaphutha ozowayenza. Ngifuna ukuthi kuyo yonke lento ekhona umusa awuthi umusa kaNkulunkulu uvamile. Uthando likaNkulunkulu luvamile. Romans chapter 8 verse 28. You are here, you feel condemned. You have done so many mistakes. The devil, the children, the grandchildren, your partner is saying you deserve this because you have done 1, 2, 3. O mongata moya wa self-condemnation. Self-destruction. You can't get out because o hopotswa njalo ka di-flop tsa hao. Le wena self, so sena motho o condemang, o a icondema. O itahlile le o itahla. Wa itatola. Batho ba na le right ya ho write her off. Ke reng? Ya ho give up mo wena man. But you don't have a right to give up on yourself. No matter how many times you may fall and make mistakes, don't give up on yourself. Bengihamba la, I've got one of the houses eRodikop. Doing some renovations there. This guy ngiyambona ehamba uvule inyawo, ngithi ah mfana wami. Bawulumile jwale monna. Why o sa condomize man? Why le di-taverneng le sa condomize? A re eish ntate, ka re mfana cancela mabaka o ye clinic because ntho e ha o ka e dulela nako e telele o na le ditlhong e tlo ba le malwetse a mang, e tlo destroya. A re ntate Mporo, wa tseba nchaza mfana, a re ntate Mporo sentse ke cancela mabaka, sentse ke ya hona jwale. I was open to say no man, o ska isokodisa. Ke a o bona hore di o lomme mfana. Kunabantu abaningi, they've got viruses, they've got infections, basaba abantu ukuya eklinikhi athathe i-treatment. Christians get discouraged ha ba hlaelwa ke diemo, ke maemo, ke seemo hore ntse ke rapela mare ka re ona progress, ntse ke rapela mare bona. E re ke etse example ka ntate Mporo. Romans chapter 8 verse 28, and we know that all things work together for good. Amen. To those who love God. All, somebody say all things. All things. Ke batla hore o understand your faith, your loss of faith, your failures work together for good. As long as you love God. Bophelo ba hao at the end of the day, there is God. The buck ends with God. No matter what happens in your life, akapheli. Indaba isekugcineni. Ungene kuma-drugs, ungene ku-prostitution, o imme ngwana o sa tsebeng le gore ntatae ke mang. I remember there's some beautiful young yellow bone some years ago. A so kene fashioneng tše ka ona tše ma-yellow bone. Ba dula ba mkhondema gore ntate o ngwana o ke mang. Maoto a mo shapileng a i7. Now ha tsebe gore ke mang, a re but ongimsolayo ulo ngoba uye ngathi mesidalwe kodwa lo yena ngisamuzwa yena manje ngiyamkhumbula uye nje ngimzwile ngathi kuye yena loyo I can guarantee you akusiwuye ngoba lo umthopinyana umdokonyana uyenamandla ukuthi angashiya yini lo kwazi ukubonda isibonda asiyinto ngesinye isikhathi. You've got a situation where you hate yourself. You have a situation where you fasted, you gave offering, you've done everything, man. So stuck in what is let me tell you. That situation that seems to be it is the end of your life, it's not. Amen. Don't give up. Hold on to the end. There is God at the end. We worship God. We praise God as if it doesn't exist. Ka nako e nngwe a ko ithute nje gore o dule o Modimo and say, God, I don't know, you know. Every situation you find yourself is not permanent. To those who are called according to his purpose. Who are called according to his purpose. There is a purpose of God about every situation. I believe God for resurrection. I believe God for great things. And ke family Muraka revival. Got involved at the age of 17 with a 23-year-old woman who already had a child. Ha o tlamehile focus sekolong e didn't. Ha 18 already had a 2-year-old daughter. Harry 19 he had already a 3-year-old daughter. Harry 20 Harry 19 aba imisa motho. A woman got pregnant. And the family said, my son is corrupting their daughter. I got angry, what is it? He never had time to be a child. But in all that, God had a purpose about it. I had to learn to come out of grudge and blame the woman. Gore how come a le mogolo a ka lata ngwana wa ka? Ha re 20 mfana. Sana le bana ba i2. Ba re batho ba la ba nke di-damage a ba etse next bana ba tlohele le ngwana o lwa pele ba na taba le ntate wa batla ikgutlisetsa ka bona gore no ena se yone ra dumellana gore se tla ba deposit ya mahadi. I didn't want the kids to, you know, ho thwe ngwana ha so be ready ho ba ntate mara o bile ready ho practice. But he's not ready for ka re sentse le lenyalo ha ba tswele pele. Your man is 26, is 20. The war starts. All the blame. You have tried to raise your kids well, but they are not. You start live, you stop living your life, you live their lives. Uthole lo mfazi lwana amazinyo aphelele. Ustop impilo yakho uphile yakhe. Uphile life yakho according to standards abantu ongabazi. Uthenga izinto ongazifuni. Just ukuthi ufithe in a group. I had to stop. I had times kore bana ba ka ha ba tswile I was worried or are they safe? Ne hlula ho robala. But that situation was teaching me to learn to trust God for my children. O nshebile ha o robale. Bana ba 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 di-taverning, bana ba di-pub. O mongwe ko university, don't sleep. Mawuthandaza, mawudumisa, allow God to finish. Konke kusebenzela kube kuhle. I lived for my kids. You know, when I get my firstborn, I called him my replacement. I said, dintho tse ne ke sa kgone di etsa ho di achieve, o tlo di achieve. I prayed, I did everything. I don't know there's anyone who can pray like me. But ka nako e nngwe ha ntse o rapela, you must understand hore ha se re Modimo a arabe dithapelo tsa hao. Modimo o na le purpose e different from what you are praying for. Ngesinye isikhathi ufunda ukubuza intando yakhe. You cannot tell God about everything. Every person in destiny yakhe. Ngithini? So in this whole thing, namhlanje, the family that loved me, the family that adored me, they mobilize ikolo. They mobilize iCOSAS. They mobilize ANC Youth League up to the president. They mobilize the generals of the police. The prosecutors, everybody got together. Ngithandazile. The church was burned down. God had something about it. They had a plan to shut everything up. But in that shutting everything, crushing me, it was the only way for me to rise up. There cannot be the uprising or the rising up before the downfall or being down. Usukuma nje makube mowele phansi or mowuhleli phansi. Angazi ukuthi angizwa na. You can only celebrate health once you've tasted sickness. You can celebrate life if you just escape death. It has always been a concern ukuthi ejele kuyareyitshwa kuyabulawa kuyahlukumezwa ukhuluma nabantu and I read that scripture in the spirit of God is upon me has anointed me to heal broken hearts. Mengakazi ukuthi uba broken mengithi broken mengakazi ukuthi kuseza. Open wide prison doors. Mengazi ukuthi ngisazoya ejele. Ha o rapela o re le nka tsamaya kgotlong ya moriti wa lefu nke be ka tshoa bobe la bo le bong ba re hetse gore ke kopane ke kene ka gara tronko ba shape menyako gara ditau ga o bua ka daniela in the middle of the land ka ipona ga re kena ba re Shadrach le Meshach le Abednego ne le mabitso a rona ba re le kene ka gara mollo re tlo dila ka lona. When we got into that truck, bangikhuthuza. Bakhuthuza umfana omwala wathi ngathi bamshaya bamnyathela. Ngasiphonsa lapho. Bangangenzi lutho. Ngastop impilo yami mengicabanga ukuthi nomfana wami naye leyo ngqondo enginayo ukuthi ubaba yini umntwana yini ifamily yini. There are people who give up everything for a woman, for a man, for a child, for a grandparent, for a grandchild above God. And abaqeda ukwenza yonke lento lo muntu avuke ahambe aphile impilo yakhe. That's why men kill women. Because o patetse ko sekolong, a etsa everything, and that woman found new love. And she walked away. And now you're no more my type. Motho o stopile life ya hae. And then motho because gave their life to that person. Then they feel they must kill that person. But once you know God, or David taste and see, the Lord is good. Bana ba o nang leng bona se ba hao. Ba na le destiny ya bona. When they grow up. You know my son when he was small, ne ra robala, na nka letsoho la hae, na ne le ba mo tsebeng ya. When he separated with his mother when he was a kid, ke ne ke mo leira ke etsa rea everywhere. But when she met this woman, she told me straight out, Papa, now I choose this woman. I couldn't believe it. I love her and there's nothing and ke a utlwa gore Thabo o tshosa le ka o bula di o di bula gore motho o nqadi ke na le 17 years ke na le choice. There's nothing wrong with my son. He had his own dreams. Now my dreams were about him. Yena his dreams were about himself. Kunabogogo la. You're stressed. Kunamazali la. You're stressed. About people who have their dreams. Is somebody hearing me? Amen. I lost everything. When I prayed, Hore ke ska ya tronkong, magistrate and deny bail. God knew hore for the first time I was going to be a murderer. Because I have guns. I have people with guns. I have links with people who can protect me. Ha batho ba le ba tlo tla ba tjhisa kereke, ke na le character, ke na le gun. Was I going to allow them now? I was going to stand and face them and shoot and have my forces shoot. There will have been more dead people if that magistrate didn't take me to prison. I was not happy, Nyundu, my son. Ukuthi they came here, the police, and you confirmed ukuthi umfundisi la esontweni and ngila. But you never went to court, you never made an lamaphoyisa lawa confirmed and said, yes, we met the man by the name of Moruti Nyundu. Di-lawyer tsa ka moferefere o ba o entseng ba se nna my concern was one then gore ha revival a tswe mo ha Vincent re qale ka revival re qene ka Vincent ko re nna ne ke sena taba le nna. That's what every parent is. But parents, let me tell you, this is wrong. Le bana, when you are sick, you are down, you must learn to say, I am sick. Mpheheleng, ubabone. Because we teach them when we are strong, and then bona, they must always get handouts. They must always get a free lunch. You go through the pain for your partner, but now they can't go through the pain for you. Your woman expects you to perform miracles. Wena, how rich are you? It's two ways. Bomme, they will demand ntho a hlolang ho etsa. O hlole ho reka koloi o re wena banna ba nang le dikoloi. Yena ha tsebe hore basadi ba bang ba nang le dikoloi tse ba itheketseng ka ntle ka mo. Phela bo Pastor Mboro banjani? Abafa no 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 no. Ungangikhombeki mina na. Awuyazi impilo yami. You know, I thank God that 40 days, almost 40 days, I was praying, I was seeking God. Ha ona kuku ko tronko. Wena o ba kuku ya ba bang. So it gave me a chance to pray freely. Uvuka ekuseni akunanduku evukayo. Yonke into nje ilele 6 o'clock. Ke 6 o'clock. Ke na le allergy ya marotho ya di ha ke je ntho tse ngata, ke nwa metsi. I buy water. I don't drink water from the tap. But that day I had to learn to live from the mouth of God by faith. Outside I have bodyguards, I have people who are guarding me, I've got people who are there. I had God. I have to learn to say it is so sweet to trust in Jesus, just to prove him in his way, just to live upon his promise, just to know thou said the Lord. Sicula boJesu ufike ekuseni sebathi baqedile labantu laba baseje ngihleli nabantu abaneminyaka amaculo esonto abawazi. Uhleli nabantu ababhema ngeBhayibheli, uhleli nabantu abatshela ukuthi lalela la mbhoro awusubaba la namamenshi la wena odoti la awasebenzi ngazosirasela. You have to let me tell you church, I was terrified. Ujwayele ukuzikhiyela endlini awulela ukhile laphaya uyakhiyelwa, and the other time bashiye bangakhiyanga, abakhiyanga. So you have to learn to trust in God and say, the Lord is my sheep. All things work together for good. I now trust God more than ever. Uhleli lapha. Nabophiko lomuzi. Abantu abagibela engathi spider athathe le globe lela liphule aligaye alidla aliphuze. Bakuvalela nabantu abanjalo. Uyi-trial. Yet it was the safest place. Because ngaphandle ezinye izinto awunamoto, awunandlu, awusebenzi, it is for your own good. Ngifuna namhlanje sike sifunde ukubonga. You know when I was in prison, nesiba nesikhathi nasithi Thanksgiving ngokwenzeka imali. Ngifuna ukuthi sizobonga namhlanje. Mo le borotho ha le qetela ho ja motshehare ka bo 1 12. After that ha o sena dijo. Batho ba ne ke ba tshepile ke plan la o bala wa tseba hore bo mang ba tlo o na le batho ba bakana ba tlo contributang ba o thusa and then ha o tswa batho ba tsamaye. People leave you. The people you love, they walk away. They take out the files of your sins. But when you go to God, He take out the files of what Jesus has done on the cross of Calvary, of the grace and the mercy and the love of God. I told God that I mentioned them. God, they have perfect families. They are, why do you choose me? Can you leave me? I know you. Amen. I know what I've put in you. Amen. I know them. Amen. Don't compare what you don't know. Yes, that perfection oyibona ho na le dintho tse ne ba ba kgone ho kena ka hore baruti ba rera mnandi. We've got powerful baruti ba na le kereke tse ntle ba rera ha monate, but ha ba ka feta mo ke fetileng teng ba ka tshwela Modimo ba re pho a o kgone. They can spit on his face. Ngishiye Boksburg prison. Igebengu ezisatshwayo. Ithi nanithandaza amaphoyisa adineke ngoba makuthengiswa ama-drugs kunabanye abaphusha ama-drugs ababenefitayo. So when they stop in that whole section to take drugs, when you pray, never knew that prayer could drug people. Batho ba robale kaofela, ba robale, ho robale the whole B section, F section. Ke be ke re mara gantsi o etsalang? Kore being there has taught me there is God. You close your eyes, o na le motho mo. O robetse o thole motho a robetse mole. Wa tseba e tjho reng? Is pulling the wire. Ba o beile le motho hore a tlo penalty ka mo morao. There's no one who can save you there. It's only you and God. So if ke ile ka tswa ka thola di-lawyer tse right, magistrate was given the wrong information, the court was given the, if the court was given the right, ngabe ngiphumile, ngabe kwenzakalani? Tell me, ngabe ngikulela abantu abangaki? Ngabe ngihamba phi? Because everybody was fighting me and they were told I'm Mboro is kidnapping kids from the school. So every school was mobilized on this man is kidnapping the children. Department of Education, the MEC of Education is making statement. The National Commissioner of the Police, the Provincial Commissioner, the District General of the Police is talking about you. The NPA is talking about you. Every TV, every radio is calling you. I have 11 charges. Kidnapping. 2 counts. Common assault, 2 counts. Malicious damage property. Discharge of firearm. Failure to produce a license. Pointing with firearm. An automatic rifle. Giving false addresses. All these lies that were cooked. Modimo na nthiba. Modimo a sebedisa Satan. Sometimes ho na le kotsi e tlo hlahela. Not because God doesn't want you, not because Modimo a o hloya. Don't see. Sometimes o na le moloi o qetang ho kena. Modimo a mo tlohele. Ka mistake ya hao ya ho sa rapele that day, ho etsahale ntho e itseng, ho na le lebaka. Every mistake, every shortcoming you may have, God is in it. God is in it. Ukhulisa ivezandlebe mama. Unomntwana la ongasiwa la ekhaya. Umntana wemanager. Umntana wenyanga. Uhleli nalento le uyazisola uyazikhona. uNkulunkulu has a plan with it. That child you tried to abort that baby didn't there is a reason. There is a reason why ukene umsadi ona awuhlula waya umunole awuhlula waya bontonge. Don't give up on yourself. Give in to God. Hashtag Mporo Muporo Flight 57. I'm turning 57 years. Ke nkile leeto. With the 500 bucks, there is a program. Yeah, but kaofela motho o tlo batlang any prayer from me, any help, healing, emotionally, physically, spiritually, get it. Carried by Christ on the cross. All has been carried there. But ba leng depressed, but ba leng broken, labantu laba bahlutshwa ukufa. Get that. All of you, you must have it. You are going to see a example there. You will be seeing it. Ko TikTok Mporo Muporo. Like, share, comment. Ngisebenza nawe. Ngisebenza lo. Ko Facebook Prophet Mporo Times. We will courier it to you, but you'll pay for the courier. You send a WhatsApp 065-842-2074. You've got an infection. You don't know how to tell your partner. All things work together for good. Don't kill yourself. Today ngihlule mina ngiyi-1 by 10. Omunye naye unenkinga la ngomfazi wakhe. But to hash what? Hash caramine. Hash caramine. I won naye wathi no ngilanda ubaba uMbhoko. Everybody uthi uyi-1 by 10. If ne ke sa ya tronkong, maybe I had to taste gore nkabe ke ile ka kapa mistress. Just imagine the whole teacher, Coco Webster, ya ko Matshidiso Primary, the whole deputy principal, bo Mem Swafi, bo Mem Phuti, in the school, joining into kidnapping the father of the kids. Beating him, throwing him in there for fetching his kids. Carrying the department, ke tšhelete ntho eo. I won't tell you how, but this is money. This was an opportunity for me to get some retirement. Unlawful detention, unlawful arrest. Huh? Over 2 million, almost 2 million for the church premises, the sound system, the instrument, music system, everything. Now you calculate the damages now, the income. Abantu may keep 100,000, 60,000. Banikela bayenza. When you calculate that, you turn into a lawsuit. How much is that? So the where was I going? God had a way of an easy money. Remember, ngeke ngaboshwa 2012 amaphoyisa unlawful for 7 hours. They paid over 200,000 on that lawsuit. Manje le 40 days in detention, how much? When was I going to know? Khona manje nangihamba ngihleli nabantu ababoshiwe lapha. Baboshiswa abafazi babo, ama-girlfriend wabo. Omunye uthola umfazi abhizi kwenye indoda, nakafika lo mfazi bese uyagijima athi indoda imrapile and then uyoboshwa. So I've seen ukuthi a woman can turn, a man can turn, a child can turn, but God cannot. All this thing work together, mamela church. Imali enga, this is heavy. These people, they've cost me millions. Yes, amen. Today, akuna president we-ANC Youth League ongithukayo, akuna MEC of Education. Bayibonile ukuthi yer, yabona mo, hey, we messed up. Have you seen motho a be le di-case a se ka ba le IO? Ha ke na IO. Every day I live by a miracle. But batlile di-hitman ba entse everything. They banked on me being killed. Ba be ba tlo nchecka bosiu. I saw God in action. Now I'm no more afraid of prison. Now how buiwa language ya tronkong le nna ke a e tseba. And you know what happened? Many prisoners came out. Now I've realized to curse criminals is more expensive, more difficult than to get them to bow to God and change their ways. When I cursed them, they were becoming more violent. When I prayed for their change, they will come and bow and submit. Amen. Now I've learned. I was protected by the criminals who were dangerous. And baphuma. Manje ngizoyenza i-reunion nabotsotsi nemigudu. Abanye bafasa ama-chain angaka. Baguqe nami ngivala amehlo. Abantu abebhantshi. Amaphoyisa angishiye nalabo bantu. Ngisurvive labo bantu. Ngizosaba ukuhamba ngaphandle. Hey, lento le iqinisa ukukholwa kwami. Ezinye izimo uyaphonswa for a purpose. Laba abahamba nami kunabantu mebalokhu bangisupport ama-partners wami throughout the years. I am working on programs, giving them the way and the prayers. Allowing my God to supply their need and give them a prophet's reward. Laba mebalokhu bayenza kule flight. Abantu abangipha ama 3000, 7000, 50,000, 100, depends. Nginama programs for my birthday gift. Nami ngibanika i-gift. Ungangigifta nala ku-TikTok. You can sow your seed. God is doing wonders through me. Come here, my daughter. Nanku mama, she was very weak. Mengumbula ukumbeswa nangiyoboshwa. I've seen the grace of God Modimo a keep alive. Se le 7 years jwale ntse ke kopa bophelo. But last year no le obe. Ke kopile fela hore a qete 90 days. Ya fela re le ka hare. Ka nako e nngwe o ka beha di-deadline ka re Modimo a arabe. Modimo wa tseba. Bona Modimo o kgonne ho mo protecta ke le ka tronkong. Last week Granny o na tsamaya. Wa bona lona jwale ke mo kopetse another extension. Hore ha ka just make it just 4 months. You won't understand I can kopa 4 months. It's because every day it's a miracle. It's not easy. Certain things you must take them step by step. Re shoot-e, re mo celebrate. Bona Granny o na le bana. Balla ka the way a ba treatileng ka teng, ka the way a leng wrong ka teng. Pelo has been very painful hore ha hona ngwana o mmonang, ha hona ditloholo se mmonang. There are no people coming. Nginokumfilela umama, you'll find her holding a phone like this. Give me a phone. I am it's called. I am it's called. But ka di-birthday tsa hae, the children ba ntate Moporo, they bow before her and give her gifts about 50,000, 60,000, 20,000. Uyagqokisa oyenzelwa yonke into. UNkulunkulu ungibonisa all this thing, God work together for good. Ha bana ba hao ba o disowna, ha o trusta Modimo, Modimo jwale bona Granny o file bana ba o sa ba tsebeng. So pray for bana ba Modimo o fileng bona. Ba rapelle ba le ba bang ba hao, but some of them will never come. There are things that will never come back because God has a purpose. I have brothers and sisters, I have children and grandchildren. But the children ba ke sa ba tsebeng, they respect me more than my own biological children. They come there, they are there. When I do this, kunamadoda amadala babamba amabheki wami, babamba yonke into. I've seen children now banketsetsa poem, but I'm the best father they could ever have. You have your woman, your wife will tell, I wena o jwang jwang o fumane basadi ba tswa ka ntle ba ska robala, ba tlo sebetsa the whole night. Ba re o ntate wa rona. Huh? Basadi ngeke ba kgone, ba hlotse Mseleku. Mseleku o ba reketse di-Mercedes Benz, o ba reketse dintlo, o ba reketse everything. Yabona makuhluleke inja yesithembu, ye-game yesithembu. We must have a special prayer for Mseleku. Umfazi athi ngamane ngiphume nami ngiyothola indoda omunye umuntu. UMseleku uthe ngimi bazoyithola ikhona indoda kodwa njengoMseleku emhlabeni. Ngiyanibuza bomama. Enje baxolela umfazi ayike indoda athi iyachita aye endodeni enabafazi abayi-2011. Aniziboni lezo zinto. Nanku Rose. It was better ngaba ngazange angene kuleya phone yaleya ndoda. Ngabe mika-treatwa respect asatshwa. Ithe nakaqala aveza umkhuba ihambile. Njengoba wena ngikhuluma nani bantwana bami. Survive niphile. Survival and life is better than rights. Amen. Look for justice. Amen. Fight for your own justice uzobona. If ngize ngalwa nalabantu laba ngabakapa kwamampela ngathi ngabe ngikuphi? I'm not going to be focusing kulamaphoyisa lawa asetshenzisiwe. I told all these police bongwepe and all of them. The generals can understand you guys. You had to take me there. God had a plan. I can't hate you. Le nka di-order le lona o itse motho le destroy. You had to destroy me to get promotions. I had to be sacrificed. There was nothing you could do. I don't hate Sifoloshi. If Sifoloshi azange Colonel Sifoloshi I'm destroy kamaka. Nkabe si brigadier today. If Captain Wepe azange buye maka wa buile nkabe isi colonel today. At least my life gave them positions. And na never ke thole di millions le honor that I can all the police kuma roadblocks everywhere. Nabangibona bathi ngiyi-one ngathi asithathe i-picture na mina ngiyi-1 by 10 bese abangiseshi bafuna ukubheka amaphanga ibhamu bathi emareyali abantu laba abadlala hey labantu bakhohlakele hey babomporo ndlula. Now in this Katlehong North Police Station and Katlehong South ke a kena ke bue le bona ha ke sena that hostility ho lwana hona ho lwantswa ke no tlamehile hore ke batho ba bang tlamehile ba hlole pele. Hallelujah. So that bitterness. Amen. Yabona nesikepe laba abazala abomanyathi. You know president esikepe no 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 nomncube nabo Philemon Khat angisena that thing ukuthi why bangaboshwa yazi mengigijimisa lento leyo ngathi ah yazi sengibuye nje ngiyabona lento noma bangaboshwa you don't change their hearts. Angibaxolele ngibapha uNkulunkulu, uNkulunkulu uzodila ngendlela yakhe. I'm not as long as bangenzi kimi nabenza kimi bazohlangana naso. So if they look the other way badila nabantu babo nami ngidila nabantu bami anginankinga. Hallelujah. I-justice yami ngizoyithola kuNkulunkulu. Yeah. Are you with me, church? The obsession, the revenge. You are not going anywhere because when ubhizi ukhesana nabantu. God kill them. The more babulale leyo madoda uzobona le ex yakho endoda iba nomkhaba. Lo mfazi lo mekanamebele amancane lo mshi ayakhula manje abengaka. Useka ne-cleavage. Ama-cases wakho. Ngenkathi ungamkhesi mekangenama-caps, soloko umkhesi uba nama-caps. Kodwa. Is somebody hearing me? Amen. God cast them. God killed them. Yeah, keep that in prison. Get up and alive. May God. Bahlale, where's Mama Pizza? I started to pray for them. And then one says, Babomporo. Nami ngiyabonga. Ngiyabonga. Nami ngumntana. Awuba. Uyayibona lento leyo? So hatred. Hatred doesn't help. Ha bana ba hao ba sa o rate, ba o blame, rapela. Modimo tlo tsosa ba o tsositse bana ba o sa ba tsebeng. Ke bona ba tla o phutha. Ska llela madi. Ska llela sihlobo. Iy'hlobo zizohlala zifuna kuwe. Ama-strangers noma umsiza uthi ngibonga umusa. But loyo uthi vele ufanele. So I want to pray. Ngina more than 1 million yabantu abacele imithandazo nge-WhatsApp, nge-SMS line, nge-Facebook, nge-TikTok. If I can just close the church, spend 1 year hiring abantu be-call center, ngiyenza ama-projects as I've started already. Nge-1 rand umuntu oyi-one contributor 1 rand out of 1 million. How much is it? 1 million rand. Nge-10 rand is 10 million. Nge-1000 rand is 100 million. So for the whole year, even attenda labantu laba, nge-25 rand ngeveki umuntu oyi-one ngebayenzela ama-pro if oyisiyamaphilisi. I have enough money for it. Why fanele ngiloko ngibhizi ngigijimisana nabantu engabazi? O ka se bone lekganyane ntse a tsamaya nkiwa dinepe ko strateng. O dutse Moria, a tholalo. Ushembe uhleli le ekuphakameni ebuhleni. Akanankinga. Wena ubhizi uze uzolwe nabantu emamall uyofunani emamall? Ezinye izinto I don't belong here. Iy'nkinga zakho ngikhona iza la ndodakazi yami. Benginibonisa nje uGranny isikhathi sakhe sesiphelile. Ngicele uNkulunkulu last mekashona la umoya uphuma ngamkhumbuza ngakhumbula ukuthi hey hana Modimo ke itse ha tsamaya a se ka tsamaya le sehole a lahlelwa ke kelello jwale ntho tse ke di kopileng o phetse hantle ka ngore Modimo kopa a qete birthday ya ke kopa re metsetse mokete le yena a etse goodbye hoba dira tsa hae kaofela di tle di tlo ja nama a re ba bae hantle o tla le ena I shall not die ka re amen I shall not die. Ke ba bakae baruti ba powerful ba kgonang ho save batswadi ba bona ka thapelo di-family tsa. This is grace. Why singabongi? Learn to give thanks. All things work together for good. Amen. Yes, my daughter. Dumela ngwana. Phahamisa voice ke o le Eastern Cape. Eish. Bana ba reng ta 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 ta. Banna tlohelang ho complain hore basadi ba lona ba hlompha baruti ho feta lona. O tla le voice hae molo tata. O ncenga bophelo motho. Ha se hore o hlompha nna, o hlompha ntho ke nang le yona. Ha o ka mo nka motho o a ntseng a re molo tata, wa mo etsa mosadi, wa tjheka. Hai wena. Hey! As long as a so thole next. Bo tata. Le rona baruti ba re tella. So ngalokuthi o hlonipha lento engiyo. Nangayibekela eceleni angadila nami futhi yabona angangibamba nangewashini angilahlele phansi. Angibeke inyawo so athi lalela wena Paseka. Now uthi pro uthi prophet yami ungazongitshela ngalento leyo yasesontweni. But la she sees her father now. And she will receive a blessing of her father. Now lift up your name and tell them who you are. Incredible. Yes. And it's happening. Igama ndinguLindelwa wakwaMkhangeli. Ndihlala eStildale, ukuhlala apha eRhawutini. Imvelaphi yam ndibuya e-Eastern Cape, kumhlaba waseCala. Ya ke utlwa le dintho tsa teng. Tseba taba tsa hae mosadi. A re. Yeah, you called, you came to the home of wonders. Yes. Yes. Ngonyaka ka-2022 ngeke ndayitsho kodwa ndizawutsho ngoba kunotata ndingadikwa, ndizayithetha yonke. Kodwa uyenze wemfitshane. Kodwa ndayenza. Ya, yokudikwa kunexhosa lambathi wolo. Ndafunda ngayo igama elithi dikwa. Ya. Utsho isikatini wa. That is dikwa. Aha. Ke ndaqala ndaphathwa lizinyo, landiphatha ngamandla izinyo lakhona, landipha nje chance nje kuyo kuthiwa liyathula or lindiphatha ebusuku, lindiphatha nje izinyo lakhona. Ndahamba ndaya kwadoctor, kwesinye specialist. Xa ndifika kwi-specialist sakhona, sandithumela esibhedlele, sathi akakwazi ukuthi angayikhipha because it's a wisdom teeth, ihlangane nemithambo, so if angalikhupha kungenzeka it may happen ukuthi ndife iside. Andithumele esibhedlele, ndihambe ndifike esibhedlele. Esibhedlele xa befika bathi bayazama ukulikhupha izinyo lakhona, libahlule. Bandinike 7 days, bandinikeza antibiotic, bathi ndiphinde ndibuye sebeyiqebhulile nje. Xa ndibuyela okwesibini baphinde kwenzeke the same thing, bandinikeze enye idate futhi ukuthi ndiphinde ndibuye okwesithathu. Xa sendiyokwesithathu sendiscreama, lo doctor womlungu ebusy ezenza laa nto, endishawuta, endixelela ukuthi yena akakaze wahlulwa ukukhipha izinto, una more than 10 years edeala ngama-wisdom teeth, because yena udeala nge-wisdom teeth kuphela udoctor wakhona. Oh, ndamcela kuqala ukuthi ngicela ukuthi aqale andiyeke, akandiyeke kancinci. Ngithe ndisahleli kwangena omnye umakhulu womxhosa, wathi ndicela nimyeke lo mntana ngoba into ezokwenza uzawufela apha, ngoba eli zinyo eli akusilizinyo nje, lizinyo eli lemimoya, kumele ahambe ayothwasa. Uke wabona xa ngaba udesperate uzokwenza noba yintoni na. Ndithi kulo mama, ayi, mna akukho mntu endimaziyo othwasisayo, ndicela uba ngaba undiphe inamba. Uyamazi loyo muntu? Andimazi, ndidibana nje naye esibhedlele. Ye bantu. Andiphi inamba yakhona. Xa ndiphi inamba yakhona ndimfowunele lo mntu lona, hayi, si-arrange vele ukuthi nje uzondiqala. Niyayibona lo muntu lo usedoktheni, lama spirits adeala ngale nto le bamlandelele abantu ezinye izimo maemo a mang ke tsa batho. They came and bring the solution in the problem they've caused. Uhambo lokuprofetha abantu ongabazi asi. Then xa sendithetha naye savumelana ngemali engange-15 000, then ezinye izinto zizolandela. Kodwa ke mnifuna into zamahala. Ezinye izinto zizawulandela. Oh, xa sesizawuqala iprocess esiza ezomthatha, ndiqonda ngoku ndinama-doubts because andizazi into zokuthwasa vele. Xa besebefika, ayi, ndale ndithi hayi, akuvumi, andisayingeni indaba yakhona. Athi lo mama lo, if ingandibhokela le nto le, ze ndihlale ndiyazi uba akasayingeni yena, kodwa ze ndazi uba undinikeza Ngomfakile kanti. Undinikeza 20 days, after 20 days ngoba sengingasaphili. Ndithi hayi, akunamsebenzi, xa ngaba kumele ndife ngalo izinyo ndizofa ngalo vele, ngoba nami besendinalaa ngqondo uba bathe vele nje leli zinyo leli lizongibulala, nami besenginikezele vele ukuthi nje kusho ukuthi indlela endizawufa ngayo. Ndahlala, ndaqhubeka, izinyo lakhona lavele nje lazipholela, lavele lathula, zange ndisaya kwagqirha, azange ndisayaphi. Ndahlala, ndaqhubeka impilo njengoba ngoku liqalisa end of xa kuzophela apha kwinto kuFebruwari, sekuqala elinye ngoku, nothi eli kodwa lisendaweni eyi-one, leliya lokugqibela izinyo lakhona. Ndifowunele utata uThabisile, ndimbuze, Thabisile, ngicela ukubuza uba ngaba unto utata uMbhoro uyakwazi na ukuthandazela izinyo ukuthi liphole, ngoba besaqalise ngelaa xesha, kodwa ndabe ndicinga eli uba ngaba lalimphethe kanjani, so ndisafuna ukuba ngaba ndize kutata, ndihambe ndiyovakashela utata, azokwazi uba andithandazele lingaze lifike kweli izinyo lakhona. Hayi, uThabisile athi andiphe amanamba ka-DK, ndiyenza ama-arrangement nodingo nento no-DK. DK andixelele, asoze ndixoxe, andixelele u-DK wathi imali kumele ndiyilungise, it's 10 000. Eyani? Eyokuthi ndihambe ndiyokwenza i-one on one. Angithi ngifuna ukuthi icace le i-one on I-one one. On one. It's not a church Yeah, not a church. where Ukuya kwakhe. you want Ntate Mopora a dule fatshe le wena, a tlohele mabaka a hae a mo fang tjhelete, a yeke yonke into yakhe, alalele wena that time, yeah. Angeke ndize ndithi maybe ngusathana or ini, ndizawuthi maybe kuba ignorant, because after sendithethile nonto no-DK, sendizixela uba ngaba ndizawuhlanganisa noba mhlawumbi ihafu, ndihambe ndiye kutata. Lavele lathula izinto yakhona, nam ndavele nje ndavele ndahlala nje nam. Mamela, ngifuna ukulungisa, akususathane or yini. When you talk about the prophet, once they mention, because it's a spiritual, it rolls, and then o tlamehile hore after that thing etsahale, o jale. You see, I don't have to be there all the time. Once you talk about me, the spirit knows me and they can recognize. That's why Barnabas Kiva, when they were casting demons, you remember the story. But in the name of Jesus whom Paul preaches. About Paul we know. Jesus we know. We don't know. They could obey Paul, but not you. So it needs to be clear. You can carry on. And asithi kancinci, tata, kune i-part nje ebaluleke kakhulu endiye ndayijama bengiqale, ndiyaxolisa. Yazi utata, xa ngaba ndithetha inyani, uqala kwam umbona, it was 2020 ngeyi-7 zikaJanuwari, ndisahlala Mme ba eVosloorus. Tseba di-date, no? Ndisahlala ndihlala eVosloorus. Sitshonelwe ngu-anti wam. U-anti wam kanjani? Mna ndatshonelwa ngumama ndisesemncinci, ndakhuliswa nguye, so bendimazi ingumama kum, eyinto yonke kum. So sathi sisesibhedlele, sisesivile uba ngaba utshonile, kundine-cousin yam, i-cousin yam incinci kum, asinamntu ozosikhapha, siyazihambela nje, sisobabili. Xa sifika, xa imizimba nje idwelile vele, xa sithi, xa kuthiwa singene, kumele sihambe sombona, sivele nje siphambane, sibe ngamageza nje, siphume esibhedlele, sibaleke ngoba siyaqala nokungena emoshwari. Sisathi sisamile, kwavela uBishop Ayimagama. Uthe xa efika, siyabhizi, siyakhala, siyakhala, sibambele, wavele nje wasidlula. Ayiba ndithetha kakubi, kodwa ukhe wabona xa uzobona umuntu kaNkulunkulu, uye ube nelaa themba lokuba mhlawumbi uza kududuza, akuphe nje loo mazwinyana. Angene, hamba ngemoto ebhaliwe, ebhalwe Ayimagama, uhamba nomnye utata. Kuvele utata ufake isuti emhlophe. I will never forget that day. Uthe xa evela utata, sikhala ne-cousin yami, waza kuthi, wathi, "Bantwana bam, yintoni ingxaki?" Uthetha ke i-language yakhe, wathi, "Yintoni ingxaki?" Sathi, "Tata, sitshonelwe ngumama." Wabuza uba ngaba kukhona enikudingayo na, nidinga usizo na njengoba nikhala kangaka. Sathi, "Tata, asidingi sizo, i-mortuary, everything sesibafowunela ukuthi baze bazothatha umzimba, bahambe bamse entweni e-Afcon." Utata wathi, "Ndicela ukuthandaza nani." Wathandaza nathi utata, wathandaza nathi, esixelela nange-COVID, ngoba wayebulewe yi-COVID vele unto u-anti wethu. Esixelela, esikhuthaza vele ukuthi nje ningafani uba nina le COVID, kuvalwa amasonto, kwenziwa ini, sizawukwazi kanjani ukuniphilisa kuvalwe amasonto? Yazi, ndambona nje kungomuntu, ndandicinga fana azawuvela emntwini ophezulu ongangeneki. Yazi, uthe xa ehamba, xa egqiba esithandazela, wayehamba nomnye umama. Lo mama naye etshonelwa, ndazi uba ubehamba apha ecaweni na or, kodwa wayehamba naloo mama lowo nje, umama onomzimba nje, umama wakhona. Sacela ukuthatha ifoto naye. Ifoni yami, ngoba nje vele nje imoshekile, ngenye imini nje xa sendiyilungisile, ndawuza ndizolibonisa ezo foto ezo. Sashuta naye utata, kwabe kukumbona kwami ngaloo mini leyo. Kungoko kuthe nokuba ngaba sekuthiwa ndibone ethivini kuthiwa uboshiwe, ndakhala, zange ndilale ubusuku bonke. Ndaba ibandla, ndingatsho ababe-attend i-court, I was the first person every day ndihamba ndiyo-attend i-court, ndisiya, ndiyaba ngoba ndisithi kunezigebengu, ama-rapist, kuzoboshwa umuntu ebeyovikela ifemeli yakhe. Zingaphi izinto utata ebezenza? Ngaze ngathi kuncediswe ningekamqhela, nomqhela emecaleni kwami. Bekhala ngathi, yazi ntoni, apha kumele uba ngaba siqine. Uma ngaba singaqini, singathandazi, ayikho. Ubaba uMboro apha ekhona, thina singafana sithi abantu abemele ukuthi bafune bafumane insindiso. Uyosindisa abantu ejele, uyosindisa abantu ejele, and uzawubuya. Uba ngaba nini asazi, nguNkulunkulu kuphela owazi uba ngaba uzobuya after how many days. Noba ngalele mini uzophuma ngayo, ngamxelela uncediso, ndathi, "Utata uyaphuma namhlanje." That's why ndisemsebenzini, ndayeka yonke into. Ndathi, "Hayi, asole." Ndithi ngemini yokugqibela bendi-attenda all along, bengingafuni ukungena phakathi ekhothi, bendiguqa ngamadolo phaya egeyithini, ndithandaze, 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 ndithandaze. Kuthe ngale mini ebekumele ndiye kwinto kwinto, ndiphume into i-stand by, wabe ezophuma utata. Ndathi ndisafuna ukumbona kakuhle lo tata ke ngoku. Ndandingazanga apha ecaweni mna uba ngaba ndithi ndizozinikela, ndandizele ndizobona utata vele uba ngaba usavayivile nyhani na lo mntu. Ndafika ndambona, ndabona umntu oqinileyo, umntu o-strong, umntu owathemba uThixo. Ndafunda likhulu, ndaqoma ndizawuncamathela ke phaa. Andisazi wenza laa nto. Bandinikeza irejista ngenye imini, ndiyazulazula, ndizawuba ndithi ndiyi-visitor or ndithi vele ndiyi-member. Ndavele ndantsimela, kanti nje vele ndizobhala member. Ngoku ndiyi-member phantsi kotata uMboro. Ndidlule ke ndize apha. Before Angela la, ngifuna correct her something. I didn't know she was going to mention Bishop Makam. And really, I'm not really in comparison. He's doing his work. He is a man of God where he is. And njengoba khuluma kanje, to be honest, I don't remember anything. Ngothi ngithathe nawe isithombe nale story osithethayo andisazi. I don't know about it. I'll be glad to see that picture because a lot of things that happens really. And but I attend them everywhere. Ka lerato. It's only when a person now a tlo ntsha ke ipatile, a re ke tlohele dintho tsa ka, ke tlohetse. But ha ke kopana le wena o le in a situation, as a man of God, I do that. Ke batlile fela ho clarify ntho e hore we are not downgrading. I'm not encouraging batho hore ba theole ba bang ba phahamise. I just didn't know what she was going to say, and vele Bishop Makamo rana funeral services ya hae, na ile mosebetsing wa hae, wena no se client ya hae. So he was coming there as a businessman. Now I came there to you then ka kobo ya a prophet. I was just led by God to do that. I didn't know hore I'm getting someone o tlo support like you did. Carry on. So lithe maliqala leli, laqala ke ngoku elizinyo, liqale laqinisa Thursday. Azange ndilale ubusuku bonke, ndaba ngathi ndithatha izinto zikantante ngoba ngihlala nginazo zonke into ugcobo. Ndathatha, ndafaka i-spray, ndifaka itswayi, kucaba ukuthi kuyatshisa, kuvele kutshise, kuvele ndihlubule, ndihambe ndiyongena eshaweni ukuthi nje zisuke. Like ngathi, ingathi nje kunomlilo and izinyo lifuna ukubanda, kodwa eli lami belingafuni, belitshisela, lifuna ukubanda, lifuna ukubanda. Ndize ndithathe ityiwa elihlofu, ndime phezu kwalo, at least lona belililo ebelingikhona vele, ndilishikixe kwenzela ukuthi ndilive ibe ngathi landilimaza apha phantsi kwenyawo. Ndifowunele u-DK, "Hey DK, utata kusasa unama-bookings na? If enama-bookings, ngicela uba ngaba undifake nami." Hawu, u-DK undixele wathi, "Hayi, ithi ithi ndi-communicate notata, ndizawubuya kuwe." Akuhlale ke maybe after 3 or 4 hours, nami sengincamile ukuthi ngekhe azabuya. Wabuya esithi, "Hayi, ndiyaxosa ngokuvusa." Ndithi, "Hayi, angilalanga." Uva i-voice ngoba bendipeyinelwa vele. Ndithi, "Hayi, angilalanga DK." Athi u-DK, "Utata uthi uzobe ekhona, ngifike ngo-9, kodwa ndizobe ndizophelela lapha apha ngaphandle engceni etshanini, ndifike ndithandaze." Ndithi, "Yu, hayi, uyaxoka ukuthi ke sondenze loo nto. Ndithe ndizohamba ndiye engceni, ndifeyinela kangaka, ingca izawulenza ntoni ezinyo liqaqamba kangaka?" Ndithi, "Asoze." Ndingatsho kuye, ndivume nje futhi naye if unothisile ngavele athi nje okay. Azange ndiye ekudeni bendibhizi ndiadyuwa naye, kodwa bendiqonda ngaphathi andizuyenza loo nto leyo. Soze ndihambe ndiye engceni mna, ndifuna yena, ndifuna andibeke isandla. Ndivuke kufike omnye umama andibambe ndihambe ngoba bese lesayidi eli vele beselinam vele nje ndingalifili nje elisayidi eli nalo mthambo lo sewudumbile umthambo lo uqale uqala kule ndawo uyenza isono umthambo khona sowuvuvukile nje vele umthambo khona ugreen. Ndahamba, oh, wathi lo mama lo khona udoctor ispecial asaziyo eRosithinville, masambe siye khona. Xa sifika khona uvaliwe, sizwile bonke abadoctor, abadoctor laba bavaliwe. Siyothola maybe owesi-6 owomnigeria, lo enigeria nakhona sithole i-receptionist yakhona. Then le receptionist yakhona sifike sithethe nayo, ifonela udoctor, udoctor akavulanga yena, uzawubiza udoctor uba makeze. Udoctor akabambi ifowuni, fonela umfazi wakhona akabambi ifowuni. Athi ayithi ndifowunele unyana wakhe, unyana wakhona kuthiwe athi yena usebholeni, ecela yena uba makeze azomathenda. Ibuye kufike engqondweni ukuthi kutheni ndizawufonela abantu abaninzi kodwa lo lo doctor kumele ingathi yilaa nto bekuthiwe ndizawufa apha kule zinyo eli, apha ndizobulawa nje qha. Sithi sahlala, ndithi ndicela bandibambe ndihambe ndiyochama ngoba besendikhala ngingasakwazi nokuthini. Xa sendifika etoilet ndithi kuye, ndicela ukuthi undishiye, ndizawuvula umnyango ndikhwaze xa sendigqibile. Ndikhatshwa yimlilo leli Nigeria leli, futhi iseCongolese, uyandikhapha. Xa sendikrobe, xa sendibona uhambe, ndibona uba oh nankuya uyajika, ndithandaze, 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 ndithandaze. Xa ndigqiba ndisuke ndihambe, ndithi kwaba bendihamba nabo, kumakhazini am laba bendihamba nabo, ndithi kubo, hayi, ngicela ngikhaphe sami sofuna into estrongo eyephilisi. Athi usho ibhegi, ngithi ana ngiza nebhegi masana kunekhemesti. Ndithi, athi hayi nansi ikhemesti la, ndithi mna hayi ikhona. Nanifika-ke ekhemisi. Xa sifika ekhemesti sithenga iipilisi tata, sibe sesi-Uber sihambe siye endlini. Xa ndifika endlini ndithi ndiyazisela iipilisi, ziyabuya zonke. Ndithenge iipilisi, nothi iipilisi, iipilisi ezi-strong, ziyabuya. Noba ngathi ndisela amarhewu ngoku sekuyabuya, sendiphelelwa ngamandla. Athi uyafika ubaba ubuya emsebenzini, sendithola nje sendiready, sendithi ndicela ufonela udike, ndiyahamba ndiya kulaa ngca yakhe ngoku. Ndithi ndiyaya ngoku sendifuna yona nje, ayisekho enye into, andifuni kuya sibhedlele. Sebathi bantwana ndiye esibhedlele, ndithi andifuni isibhedlele, ndiyahamba ndiya le kwanto kwatata. Hayi, athi uDK, hayi bo, bowuthe uzoya ngo-9, awuyanga ngo-9, kodwa khaniyehambe niyozama. Hayi, sithi xa sifike sithole kuzanele, uzanele azame ufonela utata. Yo, utata uhashi ke xa efuni. Oh, kodwa nothi oh, loku oku vele kokuthi ngutata vele kumele angabi soft vele ngenze umsebenzi. Ngathi yani ndazixakekile mna, ndatsho vele nje, ndathi nje ndiphumile kuyo yonke nto le, ndidikiwe ukuyuzwa, speaking his language. Ndidikiwe uphi tata. Ndathi mna ungaphandle, ndiqonda uba and bekangaphandle vele. Xa sithi ndithi ndiyomnikeza ifowuni, aphinde athethe nozanele yena, uphinde futhi uyokushawuta, kodwa aphinde abe nozwelo ngoba ngumntu kaNkulunkulu. Anikeze uzanele, athi oh, uza athi sekaneze uzanele, aphinde athi mandinikeze ifowuni, athi shutelo zinyo bese uyifake entweni egruphini, zabona ukuthi ndenza ntoni. Ndithi mna hayi tata, lisekudeni, qonda uba ndenze excuse, ndifuna yena kahle kahle. Ndithi lisekudeni, alizubonakala, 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 alizubonakala. Athi yena, ye mama, xa ungafuni yeka. Eyi, ndithi awundibambile. Hayi, ndithi okay tata, ndizakwenza, ndizakwenza tata. Hayi, ndiqomba ngoku ipeyini, umfakazi umuntu ondibonile uzanele umfakazi wami, ndiyakwazi nothini. Sendithi nemo-mosquito wakhe ke, hayi azidalela ke, ayandityiwa ngabamosquito ngoba ndobe ndiqonda anaxesha lawo. Laa nca bendingayifuni, andithunywanga ngumntu uba mandiye kulaa nca. Ndabashiya ozanele noboba kwam endlini, ndahamba ndaya kulaa nca, ndafike ndaguqa, ndathandaza, ndalala kuye, ndatyiwa ngabamosquito, ndathandaza, ndabiza igama lakhe ndikwakhe, ndabiza igama lakhe ndikwakhe. And apho sendibona ukuthi ndiphelelwa ngamandla khona, ndatsho yathi, Thixo, awusoze undithathe mna ngoku, uzandithatha ixesha lam if ezinye kumele ukuthi kundithathe. Awusoze wenze into okuhlekisa utata umbhobo ngoba abantu bayathetha, kuzothiwa vele bezothwala ngam apha. Ndizabe sendifike ndingakwazi ukuziphendulela uba ngaba ndim umntu ozizele apha vele. Ndamcela nje uNkulunkulu and wandithwala, ndabuya. Abantwana basekhaya bandisendela ama-message, naye utata wasenda i-message vele ukuthi hhayi ngitholile. Wathi uZanele, ungakhali nje, ukhala thule. Xa ngithi mina ndizawulala kanjani, kusho ukuthi nanamhlanje andisoze ndilale vele. Wathi along unyathele apha uza upholile, uzawulala. Futhi uZanele ndihambe ndina that faith yokuthi uZanele ukuthi nami ke seyibuya ngokuthi and ukho abantu uba xa uke wathandaza kakhulu vele ukhiphe le nto le elapha kuwe, ne-pain noba seyiyatsho ngoku awusayiva ngokwasemhlabeni ngoku, sowubona nje nawe sowunethemba, usunethemba. Xa sibuya xa ndifika endlini ndayiva uba ngaba iyaqinisela le pain, iyaqinisela. Uba bazatsho athi yazi ngaba ndimane ndakushiya wavele walala khona le, ngoba nje ndiyabona nje ukuthi hayi apha uzondishiya, uzofela, uzofela apha. Ndithatha izi-spray futhi ndispraye, kube nzima. Hayi, ndiqomba, hayi, ndithi uyabona ngoku akusozi ne zinto zabantu. Ndithatha ityiwa, ndithatha ikhandlela elibomvu, ndithatha i-spray, ndithatha i-pads le kababa, ndithatha ndispraye ngalo, ukuthi ndithatha itshwele lelifake, ndilifake kakhulu apha entweni lo mthambo vele nje, ngoba andisakwazi ukumuva, andisakwazi ukuthini. Ndiyithathe nje ndiyibeke nje, ndithandaze, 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 ndimemeze igama likatata, ndilibize igama likatata, ndilibize futhi. Bendingathi nokuthi tata uMbhoro, bendisithi Mbhoro, bendikubiza ngegama tata, ndifuna uxoka. Ndithi uzandiphilisa, awungasoze uphilisa abantu ejele, uthi ogqiba mna ungazundiphilisa, ndisize ecaweni yakho, ndisiza ndizokudumisa. Ndathi mna ndim ozophuma ndiyoxelela abantu ngaphandle ngobukhulu bakho tata uMbhoro if ungandiphilisi. Ndathi uThixo ukunikeze amandla wokuthi uphilise, ndibona ama-testimony njalo xa ngecaweni, kutheni mna ungazundiphi i-chance yokuthi mna ndihambe ndiyotestifya ngawo? Ndeva tata ukhala kusithi gqu. Kuthe xa kusithi gqu ndoyika, kodwa nabe ndiqhubeka ngothandaza, ndoyika into yokuba kusho ukuthi uqhawukile ngokulo mthambo. Kodwa into endimangazayo, i-pain andisayiva, qha ndicinga fana uba inoba kusatshisa ngoba ugqibo wophuka umthambo wakhona. Ndihambe ndiye esipilini e-bathroom esikhulu, xa ndithi hayibo, ayisekho, awusekho lo mthambo lona, seku-right, noba u-green nje akusekho nje ukuthi kuye kuphi, sekusale nje itswayi. Ndisuse nje itswayi, ngiligcinile, ndibona ilokontani ndisihlelile, kwabe sekusala ke i-pain le yezinyo. Ndathi as long u-12 engekashayi andizulala, ndisezalibiza igama lalo tata. Ndalibiza kwabetha u-12. Ndathi noba sekubetha u-12, ndathi lixesha labo bazondijonga ngokuba ngaba how far bazondithola, ndijongane nabo. Ndahlala futhi, ndahlala sendihlele esofeni e-dining room, sendithathe nje ingubo, into ifleece, sendivale ngayo. Ndathandaza, ndathandaza, ndathandaza. Sithe xa sithi ngo-1, ndeva uba ngaba nantso iyehla, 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 iyehla ipheli. Endlini ubaba nomntwana bavuswe ndim xa ndithi nje, "I'm healed, I'm healed." Kodwa ndathi kuye, wathi kuye uhambe uyongena ekamereni ulale, ulale ke xa sokhonile. Ndathi ha-a, ndifuna ubalinda ngo-3 bazezozondijonga uba ngaba sendinjani. Ndathi ndizobalinda ngo-3 and andizuthandaza ngo-3, ndizawuqala nge-10 to, bathi befika ndibe ndishushu. Ukhe wabona uthandaze kodwa awuphelelwa, awuphindaphindi nento eyi-one, igama olibizayo nje qha oliphindaphindayo le. Ndithi xa ndiphelelwe, ndibona uba ngaba sendiphelelwe ngamazwi, ithi Mbhoro, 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 ndispraye, ndispraye i-spray sami besisitsha siphelile lapho, kumele ngiphinde ngithengise. Well, you can hear leyo anointing. She just got into my spirit. And that's what went. These are the items that I anoint. Spray sale that I have blessed. Sorry, I am above Christ. Ke na le covenant le Modimo. Now, as a spiritual father, there's the demons fears me as a person in the spirit. Yeah, not because he doesn't have. Remember, Modimo beile lentswe la hae ukuthi kwenziwe ini. Mayingayenzwa lento leyo, is not going to come through. So mina njengoba ngingalali ebusuku nasemini ngithwala. That's what happens. So leyo 10,000 ye one on one isafuneka. Ha? Hayi, ngeke bangibambi bayazi. Bayazi. Hayi mina bayazi. Uza-arrange no DK. Yes, 10,000. Because nongibiza as I remember when I'm sitting, kana konga feel trained. Because people, and please stop on lebitso la. Call Jesus and finish it. House of thuse ke ya lona. Don't put me there. Listen. Lona ba bang re tla bua. Come here, please. Inyawo zakho lunyawo lelo. We are going to thank God. From the land. Do you remember this young man? Yes. Bani konje igama lakho? Mpumelelo kabani? Mawuzala mawuze ngenkinga yani? Ubuyaphi manje? Wena nawusuka la vele mesiwayekile. Uhlala lapha. You were 3. You are the only one who remains. Nanku yalo yamfana. And ubuya sekaneyifuba. Yeah. Itlangi wakho. Angifuni ukuconfuse lama story lawo. Istory sakho is an outstanding. Amazinyo ahamba nobuthunzela, ahamba nobuthakathi. Abantu bayangcwaba. But we will talk about it. Megima. Lona modimo buile le nna ka lona maobane. No tlamehile ke etse ntho le lona matsatsing ana bekeng e. Ka taba ya dithotsela, ke na le show, ke na le program e re mabala le ngoxolo. Ha le sa tla kerekeng le ditleba ke. Ntsa tla kerekeng? Ha ena go bona o tlo re moyeng wa lahleha. Tlamehile re lokise taba ena ya dithotsela. Di a tsamaya di kgutle, di a tsamaya di kgutle. Modimo o buile le nna hore jwale di reactivateile. Di tsohile hape. Ho jwang? Ho jwang? Ba le hlopha hape. Ho etsahalang? Ntate, bonneteng bona ha ka kwana. Duela hodimo. Ke bona diriti. La ke eme sinking moo ke bona hore ho na le motho a emeng. Nako nngwe ke bona hore ho na le motho a fetang. Ka nako eo hlooho ya ka ho tloha ho na le dintho tse tsamayang le masole. O utlwa dintho tse? Wa bona lento le ya lento le yakho yalezinyo ihamba nobuthunzela. That's why kuze loyo muntu connected nale mimoya yokuthwasa. Ngabe uze waya lapho bebayothola nawe. Khona abantu ethi nabayiswe emfuleni bangabuyi. It is the same link, but la ile ndaba leyo ke. There is another daughter of yours, lena tlamehile hantle e tlo etsa that. Rekang program ena e ya Kreste o jere tsohle. Everything was carried. Said the USB it's H K mistake. This I use absolutely the USB. What it came, ask USB. We have customized USBs. Tsena church. Di na le thapelo, di na le lentswe, and di tsamaya le kerese A1 e tshweu. O tlo e lighta o shebe mo, o mamele. You're gonna be free. Amen. Amen. This program is only 500 rand. Amen. Make sure that you get it. Ntlo e dlala o mamele all the instructions for the e na le story sa mathobejane a ileng a shwa tsoa. Amen. So here, depression, anxiety, brokenness, stress. Don't worry. Mo o dutse le ntate Mporo 247. And the way e entsweng ka teng, e tlo solve. There will be great, great testimonies out of this. So all of you, Amen. all of you, Hallelujah. Ke part ya ho kena ka hara plane ya ka. Today ke tshwere tse five. There are more if you want, but hona jwale tse tlamehile di tsamaye hona jwale. Make sure that you get them. Now, mntana? Nas. Yeah. Bekeng ya di-7. Ke itse ntho tse, you must have this. Buella hodimo ngwana wa ntate. Ba re hashtag seboko se reng le yellow bone. Ba re diboko di rata hampe nama e yellow. Ho thwe monate hampe for diboko. Ha ho shwe ma yellow bone matsatsing ana, ma yellow bone a tsamaya. So this is your opportunity. O reng ngwana? Buella hodimo. Nna ke tla nka next week. Hodimo. Nna ke tla nka next week, ke a kopa ntate. Ene o tshwere bula molomo. O tshwere di-coins ka mo ke mama kolete. Wa le yellow bone wa bona le le mabanta mona nna ke na le le watch. Dithotsela tseo di a tsamaya because everything ke kelello ke moya. O tlo fumana kerese e tshweu ya ntate Moporo. Wa utlwa mme ona o ile a re Moporo, Mporo, Mporo. Just calling me. You activate me. And this will connect you to Christ because here I teach you that relationship and that covenant with God. Now in front of you must have this. Huh? Khulumela phezulu ungahle akunamuntu ozongibamba inkunzi mina. Nabantu bami neyingilozi zabo. Ha? 25 Tuesday. Nge 25 Tuesday. Yeah. Ka di 25 ke tlabe ke ile khotho. Le ba ha Malaza. Ka di 24 ho ya bona le nna. Jwale re busy this week. So get this. There's over 1 million of you who've been sending throughout. Jwale I'll be attending. Believe you me. O ile wa tla mole wa hata wa ntshwara wa tosana le nna ka moya. And wa nqamuka izinto. This is going to do angazi. This manguwe mina. Angazi ukuthi uyogqekeza ebhenki olwenza ini. No, ngiyadlala ungayibambi concentrate. Make sure that you get this. Then I give you sample. On Tuesday you get customized ones. But hona jwale ke tsena tse tlamehileng hore o tswe le tsona. Ha ke na DVD, ha ke na CD, ha ke na USB e entsweng tje kae. This program is well packaged. Amen. It's something that I've never done. Hashtag Mporo Moporo Flight 57. 065-842-2074. If ever you need anything from me spiritually, my intervention, you start here. Amen. Believe you me. It's a series. But in ya pele, and the good advantage can correct. Here I give an opportunity, we personalize. I will be addressing you based on what you heard. O na le ntho tse tlo hlaha ha ntso o mametse. And you light that candle and I'll be in that house with you. Amen. Let's pray. Stretch your hand and agree. Dear God, I agree, Linda Demopong. I follow. Christ. I follow Jesus. I follow Jehovah. I follow Yahweh. I follow Elohim. I follow Jehovah. Ke latela ntate wa Morena Jesu. Uyise wenkosi uJesu Kristu. Ngiyamlandela. Ngaye uJesu owangithwala o ileng a nrwala a jara ntate Moporo. I'm carried on that cross. I follow you, Jesus. You are carrying me. I will contribute. That 500. I will contribute. That 3,000. That hashtag. Mporo Moporo, Flight 57. Tsamaya le Ntate Moporo. In the name of Jesus. Every four corner and center. We are rising. With Ntate Moporo. All the altars that are fighting Christ, the body of Christ in South Africa. Ntate Moporo. We are rising up. In Jesus' name. We are breaking altars. We are coming. Now make sure that you get this program, you get these prayers, you get this word. Ha o hlalefile, o tla di nka. Yes. So yes, tlo, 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 tlo. Hallelujah. Yabona, this is the first one. O sa nkile. And you are not allowed to share. This is a seed you are not allowed to share. Amen. Don't steal. Amen. Bibele re Malachi chapter 3 verse 8 le mashodu will a man rob God in tithes and offerings. So don't steal. Get this now 065 842 I can ba bona o setse ba di nka ba di nka o setse wena ba nka di a vaya di a vaya ke yo mme wa ka ha o di nka tse we register even your name we because while they are listening things will happen in the house. There's going to be supernatural happening. All right. Yeah. God bless you, my daughter. Amen. Ba ba kgadile dipelo di itse, you must pay. So send me WhatsApp now. Let's say four. Send me WhatsApp. Ntho e nngwe le e nngwe ene wa bona di tswa le matsohong a ntate Moporo. Just ho e Amen. tshwara ha hao. Amen. O ba mitwebe kanje o ba bomporo. Amen. Ha. O utlwa he mamunyama. And la gonna touch the screen. Gonna prayer engiyenzayo touch screen. U touch screen se TV. Eh yabona lento le nzima kabi. Wabo? Mme wa ka, we are going to have your name and while you're listening to it you are going to write what you feel while you're listening. You are going to feel it. And you're going to have a before and after. Utlwa, wa bona o setsitse i-tray ha. Yabona abantu abahlala nanko omunye umntana. Nanko omunye sondela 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 mntana. Awutlwa yabo? Uyayithatha mama. Yeah. This and wena mama uyakhumbula kuningi owakubona. Yabona le 1 million people who've been sending me requests and all that, you register into my kingdom with us. So participate local hashtag Mboro Moporo Flight 57, that plane, you are getting it, Otola this and one candle that I've blessed. Yobamba izinto ngale nto. Awuzwakhe. Yeah, bayokubhala laphaya. Usethi say two. Eh, tsena ke di-sample o tlo e thola e ngotsweng le dintho tsa teng. Christ carried you. Everything carried by Christ on the cross. Eh, jwalo o etsa matsoho ha ke bone tjhelete. Wa e nka. Your name will be written there. You listen to it, you light that candle, you connect le Ntate Moporo. Yeah. Okay, o setse ya o qetela ke ena. Aha. Wa bona? Sondela, sondela. Hallelujah. Ha, uyabona? Hallelujah. Mina ngiphiwe isipho. Ngiphiwe mpho nna. Yeah. And ntho ena e recordile ko Home of Wonders. You can send me WhatsApp. We will courier it to you. You pay for the courier. Monza fela 500 rands. I have more than 1 million requests. I've been reading messages. This is the first I must start with. The first one. While you're listening to it, o light kerese eo, o bitsa Ntate Moporo, you listen, you read the scriptures, you follow it. Ha o e share. Ha o e neya motho o mong, 500 must come. A se a makadimisano. Amen. Yeah. This is my impartation. And then make sure that mfe nkerese ya Ntate Moporo one by one. Yeah. Light and light and you light the candle. And all this is already on my tongue and that just to touch and to it in that. Just to have, when I say touch the screen, you touch it there. Hey. Ay, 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 yabona into ela. Ngiyayisaba into. Ndoyika. Come quickly and little light it. Come quickly and little light it. You light it. You listen to it. Listen to this for 7 days. You will be shocked. And follow every word I say. The word you pray, you follow it. I program you. Because the word of God must get into you. All right? God bless you, my child. Hey, Marwen unenhlanhla wena. Yazi unenhlanhla. All things work together for good. Mawulo kwenza izinto mme waka. Lokisa. Lokisa. And then bana ba e leng hore ba na le di-issues. O tla ntsha deposit ha o le hole haholo, qakehile haholo ya 300, but it will depend ha re o checka ko di-credit whatever. Bureau hore wa hlaha, your what. Tsa Ntate Moporo. If you've been supporting and all that, you will get a deposit of 300, then we give you, and then and all that. But we will make arrangements. 1 million copies are going to be sold. Buy it for your loved ones. And make sure that you WhatsApp me. After church, if you want it, Malisa, ro arrange it, wait all. But